La aventura podrá ser loca, pero el aventurero ha de ser cuerdo. El optimista cree en los demás y el pesimista solo cree en sí mismo. En todo aquello que vale la pena detener, incluso en el placer, hay un punto de dolor o de tedio que ha de ser sobrevivido para que el placer pueda revivir y resistir. El lugar donde nacen los niños y mueren los hombres, donde la libertad y el amor florecen, no es una oficina ni un comercio ni una fábrica. Ahí veo yo la importancia de la familia. Admiramos las cosas por motivos, pero las amamos sin motivos. ¿Es usted un demonio? Soy un hombre. Y por lo tanto tengo dentro de mí todos los demonios. Todos los educadores son absolutamente dogmáticos y autoritarios. No puede existir la educación libre, porque si dejáis a un niño libre no le educaréis. Siempre se ha creído que existe algo que se llama destino, pero siempre se ha creído también que hay otra cosa que se llama albedrío lo que califica al hombre es el equilibrio de esa contradicción. hay algo que da esplendor a cuanto existe, y es la ilusión de encontrar algo a la vuelta de la esquina. lo maravilloso de la infancia es que cualquier cosa es en ella una maravilla. el periodismo consiste esencialmente en decir Lorions ha muerto a gente que no sabía que Lorions estaba vivo. la mediocridad, posiblemente, consiste en estar delante de la grandeza y no darse cuenta. no hay cínicos, no hay materialistas. Todo hombre es un idealista, solo que sucede con demasiada frecuencia que tiene un ideal equivocado. La sumisión a un hombre débil es disciplina. La sumisión a un hombre fuerte es solo servilismo. El divorcio es, en el mejor de los casos, un fracaso, y nos interesa mucho más buscar curar su causa que completar sus defectos. Si de verdad vale la pena hacer algo, vale la pena hacerlo a toda costa. El mundo moderno está lleno de hombres que sostienen dogmas con tanta firmeza. Que ni siquiera se dan cuenta de que son dogmas. La humildad es una virtud tan práctica, que los hombres se figuran que debe ser un vicio. La imparcialidad es un nombre pomposo para la indiferencia, que es un nombre elegante para la ignorancia. No puedes hacer una revolución para tener la democracia. Debes tener la democracia para hacer una revolución. Democracia significa gobierno por los que no tienen educación, y aristocracia significa gobierno por los mal educados. La fatalidad no pesa sobre el hombre cada vez que hace algo, pero pesa sobre él, a menos que haga algo. Quienes hablan contra la familia no saben lo que hacen, porque no saben lo que deshacen. Siendo niños éramos agradecidos con los que nos llenaban los calcetines por Navidad, porque no agradecíamos a Dios que llenara nuestros calcetines con nuestros pies. Lo más increíble de los milagros es que ocurren. Mientras las cosas son realmente esperanzadoras, la esperanza es un nuevo halago vulgar. Solo cuando todo es desesperado la esperanza empieza a ser completamente una fuerza. La Iglesia nos pide que al entrar en ella nos quitemos el sombrero, no la cabeza. Las vidas de los ricos son en el fondo tan aburridas y monótonas, sencillamente porque ellos pueden escoger lo que ha de sucederles. Están aburridos porque son omnipotentes. La cosa que mantiene la vida romántica y llena de ardientes posibilidades es la existencia de esas grandes limitaciones vulgares que nos obligan a todos a enfrentarnos a las cosas que no nos gustan o que no esperamos. Loco no es el que ha perdido la razón, sino el que lo ha perdido todo, todo, menos la razón. La madurez hace al hombre más espectador que autor de vida social. Bebe porque sois felices, pero nunca porque seáis desgraciados. Yo he conocido muchos matrimonios felices. Pero ni uno solo compatible. Toda la mira del matrimonio es combatir durante el instante en que la incompatibilidad se hace indiscutible y sobrevivirlo. A algunos hombres los disfraces no los disfrazan, sino los revelan. Cada uno se disfraza de aquello que es por dentro. La fantasía nunca arrastra a la locura, lo que arrastra a la locura es precisamente la razón. Los poetas no se vuelven locos, pero sí los jugadores de ajedrez.